Gelê zazono, gelê embazon, gelê wayono, gelê biraron, gelê temaşakerdon. Ma êr hê yo dewê Xarpît de, nomê na dew tirkî tira vun Yurtbaşı, yuna nomê ez tira vun Huğ. Nomê zazakî z vun, tira vun Weğ. Do zaf Xarpîyet ra nizdî ya, gorebê 10 kîlometre tira dûr ya, nizdî yo dewa. Xarpîyet de ti kum kerra berz kise, muheqeq yo zaza ho bindo. Ey ra ma va ma biyerê na do, muheqeq îtya ma zazo vênin. Wext kar gurîyo, hê baxçun xeftîn, hê darun gîr kîn, hê mer kîn, hê ard kînin, hê cit kîn. Ma înşallah ma dist vîng nîn. Ma inkê hê tîya gêrin zazo. Ma inkê heta hene ma şin pers kîn, kumca ma tebera dî, ma zazo vênin, ma tede qal kîn înşallah. Yuna xusus ez qayno tîya binê derheqî di qal bikîr. Vizêr Belçîka ra yo dewij mi mir telefon kerd. Nomeyê Husên Hac Xalit Silêmonî yo. Ma derheq zazakî di binê qal kerd. Vateyî ra va îz îtya ha Belçîka di yo televîzyon program virazeno. Mi vîr nîyo kum televîzyon a. Va ma îtya vun, bacar ra vun şariston. Mi va senî ez zono, yanî şehîr ra, tirkî vun şehîr, ma zon bacar. Mi va ez ken sax, ez pers ken. Vizêr mi pers kerd, yo pîl xwu ra mi pers kerd, yo dewij xwu ra mi pers kerd, ma binê qal kerd. Mi va şehîr ra zazakî vun se, yi zî sey mi va vun bacar. Va mi, va yo tarîx id, yo dewij xwu ra va mi pers kerd, wo mi r qal ken. Hac Tahir Xweco. Hac Tahir Xweco îr weş bîn se, texmîn mi gore, îr weş bîn se, nizdê 130 serre bi, Allah rehmet û cir bikir, mi rindî, ez pîl bîyo wefat kerd. Va ma qal key, va mi va Ap Hecî, şehîr zazakî vun se, va lêr vun tira vun bacar. Va ma pînû xwu ra otir eşnawit, şehîr ra vun bacar. O, ina rê mi naz kerd sax, pekî şariston, şariston sek ez qic bîyo, dod bîyo, mi zî eşnawitib. Heta una rind ho mi vîrd, yo cîrûnê ma, yo cîrûna pers ke, va Hacî şîyo ça, va Hacî şîyo şariston. Eya qaley hema ra za mi gueşta. Mi otin vatîya qey, mi hetan ke vatîyan qey şariston tira vun xerîbê, ya tirkî tira vun gurbet. Mi otir zonên, mi naz pers ke yerûce va, hit ma ser şariston ir vun kuncak, yanî tirkî tira vun çarşu. Kuncak ona karûne ha tira bena, karûne, şima zon tirkî tira vun ticaret, kuncak tira dayîş gotiş ho ben, kuncak tede ho tirkî vun alışveriş ho ben, tira vun çarşu, na uca z zazakî vun şariston otir va. Yen zonayîşê demek, yo mintiqa z şehîr ra vuna şariston, zerarî çinî yo, mi qey na vay, ra ekçe ona şariston qalî bî se, ma bizûnû şariston na rê, yo ca şehîr rê von, yanî bacar rê von. Semîna ena mi na vay, program dewê ma ho Xarpîyet de dewam ken, dewê Xarpîyet de dewam ken, o çim şima ma dib, çim xwu ma ra metadîyan yona ca, wa çim şima ma dib. War kî. Aha, wele ma dî. Mi texmîn kerd. Rueş, Xal Hecî, rueş, ca cê xwu ra meleq. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Aleykum selam. Şima xêr ûmey. Xêr mîyon de. Durum şima hol înşallah. Berxudar, Homa razî. Şima selamet. Elhamdülillah, ma hurmet kên. Keyf Sinyan, qom selamet, şima hol. Ma lont, no lont bi destir, ma hol, elhamdülillah. Sarî çimûn ser ûmey, sarî çimûn ser. Tu reş, tu reş, herhalde tu rahatsız. Rahatsız esa. Ana çeguna herhalde. Reş o zaman reş. Îtya, uca beton, îtya beton ma şêrî. Tamam. Yo dar ma vênî, dar o dar ha uca. Bî. Yardım bikir. Ne, ne, oldu. Hatta uca ma şêrî. Ha, ma ti ezîyet de, heq û mar helal kir. Rica ken, rica ken, şima sarî çimûn ser ûmey. Çim û şîb. Xal Hecî, ma eşkin tu bisinasnî? Ê, her kes eşken bisinasn. Öyle. Nomê tu, tu kunca ra amê, kunca. Ez onon heta rasanî ti, ek ti demîş bibse, ti demîş nî ora. Ya, en xuy mi çê ho nîyo, ti yeqîbe hen bîya sabir o, ra rê ona merdim o qal ken, ez qaleyî birneno o. Xuy mi ho nîyo, ez ono, dehe xo helal kirîyen. Weş helal o. Ez esil mi Urfa ra wo. Maşallah. Urfa Siverek. Evet. Kek ma Bucak aşîretî ra wo. Ez Bucaxo sinasna yo tarîxê yo çend tim sinasnên. Tamam, kek ma Bucak aşîretî ra wo. Pîrîk ma umo Adıyaman Gerger. Adıyaman Gerger ra ma ume îtya, hîrê birê bîyê yî gomê. Ma qij Queş Mehmedî. Ume kunca? Tu va îtya, îtya ume. Ume Ardurek. Ha. Ardurek. Ew ata ma Ardurek Queş Mehmed girû. Yanî yo Queş Mehmed bîyo birê yî. Yo çî bîyo. Qasimûn tira vo, nomê Qasim bîyo. Yo Husên, ey ke Sûroğlu ne, ey ke Tuncelî. Belirli yo qebîla wa. Deme era ma, kum Tuncelî esta ma tira von Deza de. Uca miz o tu zonê. Ke Sûroğlu ray belirli yo qebîla wa. Yanî sinasna yo qebîla wa. Hemen hemen ça pers kir zûn. Ardurek ra pîrîk mi şû Zuvîr. Zuvîr dewê Ardurek a. Ayrı yo donya. În he? În 1930 id, 1937 id hema Züvercun Artkujun ra ayırna. Maşallah. Ti yeqîn bi bak mi ra rê ona qal kere va. Yo heqîqet a, 1937 id Züvercun Artkujun ra ana dor êrna. Ma dewê xwu di bî, yanî Züvîr dewê Ardurek a, ma ke göçmen möçmen tawê nibî. Otir ma uca tê mend. Cuwa pey Artkujun rueta, Züvercun xwu tira êrna. Uca ra pey ma ome etya. Yanî göçe zorla, ma zor ra key teber. Şima mecbur bî? Ma mecbur bî, werte mîn zimistûn ma key teber. 29 serre ez ete Yurtbaşî. Mehela bîn va Yurtbaşî, Mi ra vûn memleket Gövdere, mi ra vûn Ehmed Uswason. Çimo ser. Peki soyadê şima çi yo? Soyadê ma Gümüş. Gümüş, he. Ya. Bu şima goştarîya Zazakî kîn? Tamam bikir. Ez zono, te xêra deke, xura tu merdim mi lazim, te deke. Edin vate xo tamam kir. Îster wa semed menfaat yaw. Îster wa semed ters yaw. Îster wa nezonê. Esil xo înkar kerdiş zaf önemli yo guru. Ene bütün her ca dîlan ken. Esil xo înkar kerdiş, lewê wucud dekê xo bay xo orta qebul kerdiş demektir. Gon kî şer kî nişin esil xo înkar bikir. Yanlış in gure. Pê tersa dana ya zona, pê menfaata ya zona, pê xatira zin gure nibî. Te çine ey. Ha. Ama wexto bî Îslam se, Allah vûn innemel mu'minûne îxwetun, bütün Îslamûn dîn ama birey û bîn zûn. Ena ayrı yo mesela. Fakat Allah Kur'an diz vûn, şima kerd qebîle şima yo bînûn bisinas. Nek şima yo bîn ser o îftîxar bikir. Ha, înkar te însonû nibeno. Fakat piyar şelik kerdiş elbette ki ben. Her türlü ırk înson Îslamî tek yo devlet, tek yo bayrak, tek yo watan mümkün yaşanmış bîyo ve beniz. Aykırı tawê nîyo. Fakat înkar kerde însonû nibeno. Her înson est, îllem Allah vûn est. Ew çono Allah ra ziyad haşa îna hol zûn se, ma uca, şu uca bimus. Ma uca yo bîno venene. Ti çend sir kîya kerd dot? Ti va ez 29 serrî omo tîya, Ez 45 serre bî omo tîya. 45 serre. Peki dot, yanî, o ezîz ma yê virî yo, inkê ona ti eşkîn binê bîyer têhet ona binê, mesela ezîz ma yê tikê vir hol bî, o inkê ê tikê ezîz ma yê hol ona bî vîn. Eyna tu vîr ise yo çend te, tu mar vaj. Çend hebîn ti vûne tu vaj. Yo kum heb tu vîr ase? Kum heb tu vîr dase? Ti çend hebîn vûne tu vaj. Ez yo nivûn. Mi dî ez qic bîya. Zerreyê dewûn hemen hemen Gövdere eşken pêrê dewûn, on qede yo însanet bi. Yo merdim, yo bûn biviraştên. Îster tira hes bik, îster tira xo bik. Siraynen ti nişîn tê xeber nidên, tu cir yo mişak kerdê rê. Urf adet ene, birliğê însonûn a, beraberliğê însonûn a. Yo tazîye bîn. Muhammed, tu goştarî kîn, gele temaşa kerdo. Etya rind, etya rind goştarî bikere qeyalê. Û ana qalê xo ez qayîl o, Xal Hecî hêne newe kir. Ene ez qayîl o tu hêne newe kir. Ez desan rê ken newe. Ez zerrê mehkema de zî vûn. Elewê mînber ra zî vûn. Çunkî yo heqîqet a. Sa bûn virêşte ê hêne newe kir. Zerrê dewûn Gövderî d. Ez qic bîya mi dî. Kom bûn biviraştên se, Siraynen her kes mecburî yo ruej cîr xeftên. Tu tey xeber nidên se tu cîr yo mişa kerdê rê. Her kes ona. Yo merdim merdên hîrê ruej ma şîn lewê mezelon. Omên tazîyeyî ma şîn vera înson, çiwê yin ma şar dewon tira girotyen. Tazîye kerde, ma berde misafire kerde pê, çiwê yin tira girotyen, dora viste teber ma vatê şima ro oxir ma se înke nişîn pîyeser, cê tazîye non niwerdên. Ha. Maneyê çû dên arî tu va maneyê çinê, ey maneyê vaj? Çiwê ey ma kerde xwu dest, ma ey merî kên misafir. Mesela çiwê ma ti dest, çiwê tu ti dest girot, ti misafir min ê demek. Yunî war ên çiwî, war ên çiwî misafir min ê, in merdim min ê, çiw nedono. In merdim min ê. Mane yena, ma in qeyde dî. Werre mi biyar ê reco. Ez yo çî vûn înû bik. Ez înû kem. Memleket feqîr ib. Ma dewûn deştî yin xur cow mo tehnên, ma guev dere kuyrek tehnên, kuyrek. Inke dûn kergûn sekîn. Ey ra nibîn ma ges merdên. 15 rey werre biyar o nûn kuyrek piyonz turaq, niyek ina rezaletî, kepezetî, zenginê inkela. Niye? Tirêştin. Însanetê bî. Yo merdim tu ra bivatê merheba se, heqîqî dêst tu bîn se, tu vera tifing eştê. Êr se bîyo, di şuşe çay dê tu hesab ya nume, utanmadan la mi çay da tu, la ti nişarmayîn. Tu qey pê qal kîn. Înke kilmeyê. Diyeyê mi ra înke ez a xwu yona dînat hîs ken. Eyîg mi tê ombazey kerda, cîroney kerda çinî. Wellahî Xal Hecî, cara ana mi hema newe merdim xwu vet. Mi newe merdim xwu dî, ez ona yo çend heb nîyozo tu eşnawit, neşnawit. Yo çend heb ona şîîr zazakî mi nîşt key vila, eyîgê sîrmakîn zafî muheqeq cê tikîniz pê arqilî. Ona en derdon do mi nîştiş, do mi vatiş. Eken tamam. Ek ti sabir bikir, eken tamam. Min rast, ma ona. Beka rena ti mi vêna, ez çîna, beka bimirî. Sabir mi qedîyo, ez ziyadana yaşamış ben. Allahu Teala emir der, salih emel nasîb tu bikir. Allah der kir. Ek kilma se, Allah kilm bibir. Ti sist mek, ti sist mek. Ke komo fehm bikir. Bîyer rehmet Allah taway hende însanetê rind çin o. Fehm nibena. Mal ra, pere ra, mulk ra, zengîne ra, gayo ve meqsed ino o gaye ca verdo. Bi qalê tazîye herhalde nîyemce ca verde. Ey tamam ke qalê tazîye bikerd, pîyer kot mi vîr, ez qewlo ti vaj. Te qalê tazîye bina der kir, nîyemce verda se, ey tamam kir. Tamam, tazîye kom bena o bo. Îsterse ma tira hes iz nikerdîya. Îsterse ma pîya xeber iz nidên. Tazîye yi bîya ê. Ucê ma şar dewon şîn, her dew şîn tazîye yo bîno. Yo qefle kotê pîya şîn. Omên tazîye kerdîyen, mi niba. Komî çuwê yi dest ra bigirotê, çuwê tu tu dest ra girotê, ew o tu misafir qewlehnî ço îtiraz nikerdîyen. Çend heb çuwê kom dest ra girotê berdê, misafirey kerdê pê. Uca ra pê dora viste teber, çuwê yi dên ci, vatê Allah xeyr şima qebul kir, şima sarî çimûn ser omê. Ma dî ma niqede dî. Hîrê ruej kom ben wa bi. Merdem ser sibay hîrê ruej şîn ser mezelî. Hîrê ruej war, ini gazavun sadaya donya, us adet gev derîyo zaman. Yo nahî yo. Ez tahmîn ken in kirdasî pêro tir, Zazo, Kurmuncu, ez în tahmîn ken. Êr oncin qedo. Min ez nê tamam kir, ez ey vun. Zuna. Urf, adet, usul, adab in qeyde. Hîrê ruej key war tazîye niverdên çî bikir. Key xud mum bîr. Çunkî zafê yi ti vun vunina Qur'an id esa, her çî Qur'an hadîs id çin o. Tazîye Cafer bin Ebu Talib id peyxamber in qeyde kerd. Örnek ino. Peki inkê sekîn? Inkê şin uca cê tazîye yi cir nun kin heta yi nun yin wîn. Tam qanape wo. Ana cara en der ez werdo. He? Mi defalarca vat. Çend rey şiya cê tazîyun vun nu emune hîrê ruej piyesa ro rueje bigir ez cê tazîye nun nuwen. Mi en qede nidu. Ma en qede kerd. Ma en qede nikerd. Xal Hacî, ti wazê se ona binê bar ez, ez îtya yo çî vaj. Buyurun. Buyurun. Yo tarîx id ma şî Malatî d, yo tazîye dewij ma bî. Yo dewij ma z est, tira vun, lac Mihemê Hes, tira vun Qere Hes. Belê. Dewij ma pîyer tira hes kîn. Ona en gurê tazîye bena, mezel ben, gurê xêrun, gurê şelîk tim ho vernî do, ey ra dewij pîyer tira hes kîn. O yarun iz ma pîya şî, ez o yuna dewij ma, ma hîrê çar tin şî tazîye, ma şî otin hema cê tazîyo çinî eb, ma wa şî keyê ma fatiha wend, ma duê kerd. O ma nîş ri, oha ma nîş ri, no teq na ri. Lil do hema ona kum wen, lil zaf. Wele vernî ma dest îş ci, Hesên Qera Hes vercî ma temye kerd, va bo ma şin tazîye no moryen, yo dezê ma uca, mi telefon ke, vo şima misafir min ê. Vêşon bîryen, misafir mi bîyen, ma pîya şin yo teştwîn. Wele erd, ez xo ra bine wer ra hes kerd, bine bênefsus, qicê ra mi ca teq werd. Belê. O ma nêse werd, yek çim bey ney, ma werd, min o yuna embaz. O ma werd, bajne, va mi şima ra niva, mi şima temyen nike, morya ma şin dezê ma o pay ma. Mi va Hesen Axa, ez etîya za, uca zi werd, toy niben. Va wele gere şî boy xo ra vac. Boy kî zaf yarın, Allah rehmet ci bikin, mi heme tira vatyen, wefat kerd. Mi va şu boy xo, bapîr xo, pîyara pîrî xo pa vac. Hêne bine ven, va ti zin von se? Mi va von se? Mi va ez tira vono, ez tira vac se, von zerrê yin qulib. Ega bir kê ma heta yin we, ega ez bici, yi bir şî, cê tazîye, kê tazîye non wew. Mi va qeyle tira mevac. Mi va qeyle tira mevac, ez in kê ra pê yo ca di hê non tazîye niwen, mir tobe. Mi va qeyle ma yarî kerd bine, herhalde nize 20 serr o. Mi hema non cê tazîye, mi hema non niwew. Mir ona ez ona hona bîyo aya, ha. Baca ser tu niva inkî bo vercî ma se kerdîyen, hîr rij kê tazîye di non nipêşên, dewco bere, ona, hema ona yo tezîs ra girotîya, ey vatîya mir, ey vatîya mir, o, inkê seke merdim est maya eşnawîn, şin, ya şin mungê xo reşan, o non e tazî, kan hadire, ey însun yin şin wîn. Inkê zengîno kerd adet, zengîn eşkîn, feqîr nişken. Na rê ma ra rê qal, feqet hê darin wi. Dewjo ma dara wi, dart wi. Boyuna çi est. Boyuna çi est. Ez ne eşkera vun. Xo ken merik uzun, sarê xo dun kerar uzun. Ena, ena, saray mollaları tira vun hesabê ina yeno. Semed pîzê ina yo. Niqedî. Ey dîn pê ine o seban. Pê in hareket, feqîr o zengînîr ben kuele. Ma nê qebul nikir, nigure niba. Qalê mi na vatyen. Nigure yanlış. Nigure sera bin pîyor yanlış. Mi niva cara mi merdim xu dî. Eyna derdê mi zere de. Ma zûn o seban, in qede nîyo da. Er yo millet, min milletun varlığı xu, biyeyê xu dewam bikirse, dîn ya yo vac yo. Zon ya yo bî di. Urf adet ya yo vac bî hîrye. La ma ne dîn men, ne urf men, ne adet men, ne usul men, ne adab men, ne qayda men, ne qural men do. Anî çin, ney, ney sila. Ma duwer ra bî xirabin yo, yo topluma. Pîze. In aqîde duwer o, non wen haşa şin teber yenin însun. Allah aqil mantiq do ci, nişken tor însune heywune qiyası ba. Tu der mi tiyo da. Ben hiç yo gure. Ez itya binê qalê tu bina. Tu der îzn varsa ez teqen fasyen. Buyurun, bak. Sat bin va her kumi wiş yaşin, kumi keyf yen, kumi mesela, werte tahqiqî test. Buyurun. Kumi qawul ken bo. Na, wir taziye mesela, non taziye. Ma rê rê qal kin, are tike embaz iz, zaf iz, vun wa wedaryo. Vun wa zengîn bid. Ha, tu niva zengîn, hê feqîro kin kuele. Bo zengîn bid se, o feqîr heta emir ma ê zengîn, ha, zengîn baş iz istya, iz tunye. Ê merdimî ey zengîn. Ayrı, ey ayrı, ma ey, ey zaf, heta nunun. Ez îmon lipse çab, çinê ben wa bu. Tikî zan sinasan û tikî ma, muhakkak eyin ma nisansin, eyin is, eyin zaf tunye, zaf tunye. Bo ê zengîno, ê feqîr vera tazîye feqîr no erd. Zaf iz erse. Mi niva pîyer ma nivaci, ben îftira, ekserî zaf yin. Ena rê o feqîr heta gonî, o zengîn, o yo çim ra onîyen ci. Ha, pê vucud xo, ona pê zon bedin xo, ci rê heqaret ken, ona ci rê ken serevde ha, yanî ki serevde, heta emro o feqîr ben kueleyî. Ama o zengînî heqîqeten ona qeyb Allah'a ci yardim ken, o feqîr hela, vên belkî rar xo bibedan. Yen mi vîr, dewico ma, dên yo bînur, ona, bidîn se, rar xo bedennên. Ma xo di nehan. Hela bê ma qalê tazîye kerd, tu va hîr rij, kê meyît no nipişên, rind ho mi vîrd, 40 roj ma reydon a nikerdê, ona babî mi, reydon kerdê a, ona gueştarê xebero kerdê, o hêne qefenê vatê 40 roj çîyo gueştarê lawikun nikerdîyen. Meyît merd, dowit, qij mi radyon kerda, mi englesna. Yo aşma copê ya ma radyo a nikerda. Terbiyesiz hele, nerik er ita meyît est, sinî keyf kin ya. Însunate, îslamete ina wa, însunate zina wa. Keyf mêrik îstige te bar kir, qehir îstige te bar kir. E. Ez êr ti uca biqehrî, ez êr îta keyf bikir, ma çi qede pîya rareşîn, çi qede ben? Çi qede birlîgê virazena? Otir, tabî, vun qehr ki bar kiri ben şenik, vun keyf ki bar kiri dahana ben keyf, dahana ben ziyad. Keyf barkerdişî ben ziyad, qehr barkerdişî ben kêm. Ê ya. Inkey kilmê yê. Êr, qiyasek mi fehm kerd, belkî yanlış, ez xwu düşünce xwu vun. Tabî, tabî. Madiyat heqîqî mana tamamen kot herindê Allay. Zuna. Sed nawa ez eşken vaj, düşünce ina millet id, sade ki xeftîn, çî qezenc kîn, çî wîn, af bikir şin tuwalet. Gene, ene dîn, ew îmûn, ew namûs, ew wîjdûn, ew şeref, ew xesiyet, ew onur, ew gurur, ew nefîs, maalesef nivînin. Asla ve qeta. Pekî Xal Hecî, ma binêz qalê onî yegê tu bikirê, duwar to est? Duwar est? Di heb pisîng est, hîrê heb iz kêrg. Qey Allay. Uca mi va qey axur uca, sankî ez axur. Uca bê axur uca. Axur uca ma xebetnên, ma kot, ayna axur uca berdo. Teqawutê esta, yûnî emeklîyê? Ey. Ê, hol. Ey. Wila cêt bi rind. Ona bo vaş bîyo mergoza, ona bîyo zerguen ki qayîl kir bûn îtya vindire. Bo adilgun ho îtya. Înke fitar bînsa ma xo îtya yo, ona yo xo yo çay bişimityen fitar nîya. Lela, gösterî tu ra başsa. Önemli olan qelb însonon o ke qelb tu rahat bi, ti lewê kerra we rahat kîn. Qelb tu wexto deca ti lewê deşê ku lewê kuêp altınun o rahat nikîn ya, ana ona. Ti reşton, e. Êr ez îne înû kenik, wa Îslom izni. Yo înû dîna ra binê beş tawê vên se, ez înû ken wi rahat niken. Qey in rezaletik înson ê tê her kes înson, bo ma niva ver cüz ma va. Tabî, tabî. Kafirî biz înson, înson. Înson, yo varlık. Ma mi zaf rê vo, merdimik zirarî însonur çinîyo, heywanur çinîyo, o zirarî çinîyo, xur hal tum xu do, mi va, zaf rê mi va, honciz tiz estê mi vun, aqiliz otir vun, yanî Xirîstîyon ben, Yahudî ben, bina înkar niken, Armenî ben, kum ben o bib. Ma pîya vîyanin, ma cîranetê kên, ma cir holî kên, ya tu niva, ya we otir înu ken, xu cayê xu dun Allay. Ya baba, in gure enke yanlış ya, na millet a yanlış kena, in qeyde nîyo. Pekî êr Xirîstîyon peyxamberîn Hezret Îsa nîyo, Încîl kitab nîyo, Allah nişawit. Îsa peyxamber nîyo, Musa peyxamber nîyo. Hema zirarê çinî ya. E ya, Musa peyxamber nîyo. Yalnız ina esta, êr Încîl û Tewrat keşîşon û papazon tamamen tahrîb key. Tamamen tahrîb key. Eger bo, gösterî ki, orijinal Tewrat veyahut orijinal Încîl bibse ha, o orijinal yê, yo cinî Xirîstîyan gorey ê kitab xo hukum bigirse, bo ez a nivûn Îslamî, bo gösterî ki. Tor dînî ya yo Îslam rahat nina neşken ma ra kir. Gelê temaşekerdo, şima zî hê gueştarî kîn, şima zî hê sêr kîn, xal mi zerre yo pir, ez îno kenik zaf çî yo zerre do, nişken vaj, hela vîn ma niva, pîno ma vatyen, qij vono zerrê mi ho pirê qano, ez nişken qal bikir. Ez çîk binê fehm ken herhalde, qehrî yê, dij yê, ez binê fehm ken, o tikê te o nişken vaj. Allah yardım bikir, ma pêrinir, program dewê ma ho dewam ken, ma hê yo dewê Xarpît de, îtya ra vun Yurtbaşı, Tirkî yona nomê yê z Huğt ra vun, ma Zazê z vun Weğ. Mehla bîn honc va yo qalê Tirkî buse, ma honc yê çarnin alawin alawin yekîn Zazakî, ma honc kerda Weğ. Wa çim şima ma dib, ma hê dewam kên. Gelê temaşekerdo, mehla bîn vatib, tu ça şîrse, muheqeq tu yo Zazê vênin. Yo tu kerra berz girse, yo Zaza o bindo Xarpîyet id. Ma hê, kunca ma hê yo dewê Xarpît ra gêrin, Yurtbaşı, yuna nomê yê est Huğ, Zazakî zî vun Weğ. Ma hê uca gêrin, tabî do ma ra dûr ya, ma hê yegon do ra gêrin. Ma hê ku, onî kum ho xebat ken se, ena tom wext xebatê dewicun o. Ma etya onî yo Zaza est, ma perse va Zaza o. Ma enke şin yê het, ma binê dûra terexinin, wa çin şima ma dib, wa çim xu ma ra yona heta meta diyen. Şehir rayî. Şima in şehir rayî. Allah, esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Eyvallah Mahmud abi. Bira şima quwet o. Çimon ser. Eyvallah. Çimon ser omey. Şima xeyr omey, selamet. Xeyr mîyon de, çimon ser. Selamet. Berxudar ib. Allah razî, sağ ol, teşekkür kena. Sağ olasın. Şima zon înşallah. Elhamdülillah, çok şükür. Ma zol. Sağ ol. Bira ma eşkin tu bisnasn. Ti hê mi sinasn, ez tu nisnasn. Ez tu Ardurek rê. Herhalde namê tu Mehmud o. Vizêr mi program tu sêr kerd. Evet. Ez Tulix ra ya. Tulix. 13 serr o ma omê tîya. Birayê xwu rê vac. Ma omê tîya yo parçe erd ma guret. Ma ona îdareyê ma pê etîya ben. Pê etîya ez nêben. Inke ma vajik Allah gawron ra razî, honc ena ez benê çirkîn yena. Allah îno mi gîn ra nîvîne ma tîya nomênê. Allah yin iz hîdayet bici. Hîdayet bici, tabî ki. Ma uca nişînê se ma perê qezenc ke ma tîya nomênê. Pê ena xebatê ma etîya ma çend resê. Wulay cêş ma hend rind, ona ti qayîl kin bunî tira, ona ez pê felal şiyo. Evet. Vizêr ma kepçe ard. O pêrî ma binê ana dar çi mi va oca binê rariz herab. Birayê xwu ra wa şer xeyr ma o çî. O kueşe. Wulay tu zaf rind yo gura kew. Ma va qenê mar mer monna uca. Tu dî, ek 2 metre, 5 metre, 10 metre ma da hêt uca, mar mon uca. Wulay en winir her kes nîyo. Tabii ki. Ma merên ma çi xwu aver bise o mal ma o. Cenabî Allah vat, üçten biri mal xwu aver, üçten biri yo bidîye, yanî xwu aver bidîye, o mal şima o. O şima pê mend, o mal mêras yo. Ma zotî unu ken, qeyb Allah çinê besa, Allah qewul ken, zêde iz nisan. Evet, evet, evet. Têne Darê xwu birnen. Ena biya wişk. Ena biya wişk, atya omnon adir koci. Ini çepêr mi pîyer vêşa, atya vêşa. Î di heb heywîr ma, ma uca budame kir. Bî yeşîl ma budame kir, mi va ez nez bibirn. Tu nîmo bera de, de. Nîmo bera ber, rejo mi ez. Evan ez ne yona saeta bê bibirn. De dare bime dere ez zono. Ha. Ya ez çep o. Ez çep a. Ez çep a, bira, ez çep a. Ha. Ez ê bunî gure do çere. Qir min şin pîyo. Öyle inşallah. Ha. Wellahî Mehmud abi, ti da oldun buraya ya. Yok. Zaza o, Zaza. Ay, wird bînon me da. Tamam. Bu mi daha verde. Mi çep o, reş, ha, mi. Ne, ez çep a, pê dis raş ne, nîzon purî. Ya, toynima, toynima. Ti gil girên tu ra. Bu hevê ki ona kim? He. Ya dare, dare kola, kola, la tu dare verci ama sawte muy berdi. La pê ne, la pê ne çere me. Ya, na pê yo teka ma puret, pê bîron pê meqas kuret. He, wellahî. Ay Mehmud abi, vay. Cey darbe mirid. Cey darbe mirid, wa kaşık. Heh. Ha, şima şikî Hacı Ahmet. Evet. Mi va yo reşwîr ci televîzyonî vêcî ve xur Zaza sêr bikiro. Cengiz Kaşkir. Cengiz Kaşkir zor Mahmud abi mede. Ya Mahmud abi yavaş da donî yeşilliği. Ha. Aha, aha. Çimo Allah razî, sağ ol. Wela tu zî mi rê epey yardım kerd. Allah xêr tu zî qebul. Ma xo ser vist vist. Wele mi nome to vîra kerd. Ramazan. Ramazan Güven. Peki, evet. Zazakî vûn se, onî yo her kes yo kunê esta. Tabii ki. Ramazan Güven, Marvin ke Cüm Cemal. Ha. Ha. Eke bi. La Cüm Cemal ya. Ma eke ke tamam. Evet. Ona binê bîn caw düz. Ha. Ma kurse biya. Nê, nê, ma ra nişin. Ha, ha, ha. Peki. Evet, bira. Peki Ramazan bira, îtya çend wil çi yo? Îtya 16 dönüm yo. Ha. 16 dönüm o, birayê xo va cey heşt welçe kono. Yine, 16 dönüm, yo welçe ma, ma otir erzên ci. Yanî ma memleket ra otir erzên ci. Wegê ma deme bena rindî ma, nizdê. Şima ziyad erzên ci, awî la. Awî. Varon ma varsa ekin niben. Ha, ti reşt. Bo emser mesela par, yanî 16 dönümon ra yo ton co nîyo ome nîyo nome. Allah Allah. Înon bik. Yo ton co varon rehmet çinê bila. Pa varon. Rehmet vara se yen, rehmet nivara se nîn. Mesela maşallah, hol be. Wellahî vizêr perê varon hol vara, rengê ekin zaf hol a. Ew xela nîyo co. O xelo. Maşallah, ona ti qayîl kî bunî tira. O xela, o xela ro romit. O xela ro romit, en vêr, hema varon nivara, o xela ma von xebare. Xebare. Ha, xebare. Varon hema nivara, xebare diye. Kin bin, hema zoyîd romên, ro romên, varon cuwa pê varen. Ayna o tira xebare, ke tu nivatî esta mi xo vîra kerdo. Xebare, evet, evet. Peki, tu tiya pê montora romit herhalde? Pê çapa romit. Motor çapaya qicik. Aha. Motor cit. Motor cit o qicik, çapa, tira von çapa. Ma pe eya romit. Birayê xwu rê vaj îşte, ma çon kuyk rez naw ri. Yo şenliğe ya, yanî pîzê ma mird nike, hon yo şenliğe ya. Zaten yew cî hon ma, in program ma hotin o herhalde, şeşin o, hotin o. Ma yo çend heb dewon virêşt. Hîrê heb program ma tahmîn kerd, ma zerrê Xarpêtî virêşt, ma uca ez va, ti yeqîn bi zerrê bacarî d, ez qeynî programan viraz. Ona, tabii ki, tabii ki, tabii. Ona hela do mi ra êsena, ona monga mi ra êsena, dîk mi ra êsena, kerg mi ra êsena, darê mi ra êsena, mi bena 50 ser co ver. Eynî ono. Înon bi ke bo ma 13 serra dora omeya, hama tek tek mesela kue, kon vêr kom leme ma nuştro, ma konca peşirîno, ma konca gêro, ma konca şî ware, ona vêr çimo mi ra gêren. Etya cey ma nîyo, etya doy ma nîya. Etya doy şarî ya. Sena ser etya mon se, umir bikir se, ez ojna vana etya ra ya. Ti reyşon. Nîyo. Ti reyşon. Înson konca bi, înson mesela yo teyr teyrê xwu, konca lîr vit, tenke sekî ti bir konca ya yana uca. Onê tirkî vun, vun bülbül kew qefes altın. Altın ya, ne wend? Verada şu cey xwu sêr terî û konca sa uca wend. Vo kew zerrê qefes altın vo ax welat, ax welat. Eynî ono. Ya ruc ene Mahmud abi qalun hala tu ra êsen? Î qalun yew. Mi di re weşona. Mi di re weşona, yey. Mi yew re weşona, honê ard viraşt. Mi re bîn weşona, ez heton sêr se wurişta we, enî zo mişa gêzo mi cir kerd tamam. Qet mi va wela da niweşona. Qale ti qarş benî. Nê, nê, da niwe kerd tamam da. Qale ti qarş benî. Qala ni qarş niveno. Sinê distugin, sinê distugin ti o halen weşon. Ya mi va çi ya, mi va, qec virazên navê hakon kena, qec şin dar ser, navê qec ginên erca mazîret virazyen. Zarar dun, zarar dun lîroz. Zarar dun lîroz, o semed, ez mi di re weşona re hîrê mi va wela qarş tu nivena da. Da xur sekena. Demek ya ez enî baxçî ra dar ra hes kena. E, wele. Wele cê zaf rind. Dar bina dara muryer. Dara kiraz a. Kiraz. Kiraz a, kiraz a bira. Evet. Kiraz Zazakî numeyê enî yo zon ti zonî? Ya wellahî ez nîzon. Dewê ma çinî. Halda ma vun kiraz. Dewê ma çinî verî in pêra ome. Evet. Yani idare olarak birayê xwu vaj, idare olarak en ziyade ra idareyê ma Avrupa ra omenî. Yanî ma şî uca. Ma uca, ma ça atya qezenc kerd se, ma Avrupa ra qezenc kerd. Yanî don yo qezencî çin. Pey sêr tu çende? Sêr me 60. Heta 60 dî. Maşallah. 59 doğumlu ya. Teyê xo ser o. Ez hola, çok şükür, elhamdülillah. Heta yega bib, xebat bib se teyê xo ser o. Ne demek, ne demek. Înke înson nixebitîya se înson ro ben îxtîyar. Mesela bu yo saetek ez ome etîya nat weta hem waqit vîyeren, hem înson çend xebitîya se dahana gençleşmiş ben. Aynen reşte ona. Merdim quwet yence, merdim batal, quwet ra kuwa niweşî, niweşî birî kuena ya. Şon mi yo program pisyer kerd. Yo merdim hunici, mala. Mala Mehmelî. Mala Mehmelî vate omine, daima program pisyer kena. Va Mala Mehmelî awat omine, va vate Mala Mehmelî ol qas onzo. İnşallah şima programı pê ridîn. Daima, daima ne demek, ne demek. Abi no çok şükür. Abi kaşka ene sena ser cuwa ver bibînê. To ena, eger bînê se qijawun ma lîson xo vîn nikêrîye. Êr ma pê zuara, îte tuyêrd mi, îte pê zuara, ez ci persena, zona zavana se, yalnız nişkên çewirmişik. Ti sisme tida, dewamnî tida Zazakî qal bike, yê muheqeq misin. Abi mecbur, mecbur. Înke bo ma şin qehwe, ma şin qehwe. Ma zaf çî, abi ma nîzonî. Do çend sir kîye ke? Mi do, umir mi abo şeş do, 13 siro ez ome etîya. Çeşî duwarî tu, duwar, baç. Oo, ne demek, ne demek, ne, ma sêr siwe şine birey xo rê vaj, yo bine piyonzo, yo bine turaqo, tey çî mîyon denê ma, ma kirê torê xo şine, ma şine taş serê wîrdê ma honê bîne vêşon ma şon domenê. Çinê pe? Çik çinê. Eyvallah. Eyvallah. Aynî ona. Werê mi bîyer ê reco. Aynî ona. He, bira. Pê dewê ma di qeqemnên zereco. He. Lewê bonuno kê kerdên qico. Evet. Ê rîr kun mi vîr ez ben sey geco. Aynî ona. Aynî ona. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Evet, evet. Pekî dod, şima duwar zaf kerdên wîye? Duwar ma kîrê wîye, yanî sarê kî hote heştay pes, se pes, monge olarak ondan sonra hîrê çer monge. Yanî ona millet pê îdarê xo kerdî. Pê îdarê xo kerdî. Zengîn iz nîbîye, yanî pê îdarê xo kerdî. Bira hon çok şükür o mihal. Pekî îtya, çok şükür o mihal, o mihal ma xebatê xo ra, o wîr to ra ma yo gida gurîtê. Ma enke omey tîya her çî est, vercu çinê, yalnız ma o mihal gida gurîtê, ma enke yo çî ra gida nikî. Enke ti şûr kom kîye, mêrik telefon haw têdo, Avrupa telefon, yo zengînon vet. Zengînon vet. Mêrik hên vet, esla may pî xwu qal niken. Sadece onên î ra meşxul î ben. Başka î ra qal çin a. Ci mepers. Vercû pîyon xwu, ma pîyon hetê, ma şînê wadon, tabî ma pêrsêr mêrsêr xwu ra, xwu ra çînê. Ek çi biverdê ma înî lasko niştê ro, o pê bêrid ma niştê ro. Ondan sonra ma goşdarî kêrê. Yanî ma ana çi eg vercû ra muse, ma îyîn ra muse. Ma ana 40, 50 ser cuwa ver ma muse. Înke tu şu înî qijan ra yo çî vac, yo tek nîzon. Sadece onîne bilgisayar, bilgisayar çi se o se. Înke vercû, tu dî ma yo hesabê kêrîye. Ma pê çi ra vêtîye? Ma pê qelema vêtîye. Tu pê qelema aqil. Mesela toplama, bölme, çarpma. Înke yo tek ez qelem dona, mesela bidî yo ortaokul, pê qelema nîzon yo bölme viraz, pê qelema nîzon yo hesab bikiro. Pê makîna hesab ya. Ha, pê makîna yo hesab xo ken. Ma vercû en nîyeb, komek yo hesabî bibînî se, birayê xo vaj pêr pê qelema vêtî. Heta tikê însanê ma wendişî çinê bi, niştişî çinê bi, pê aqil ha tık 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 cad o hesab kerdîyen. Tabî, tabî, eynî otir bi, eynî otir bi. Yanî gelenlik vercû ma zaf pê hes kenik se inkey. Wellahî gurê ma rind bî. Ez şexsen, ez yanî memnun nîya, gelenlik inkey ra memnun nîya. Yanî her çî ma ra, mesela gelenlik ma ra, birayê xo vajê, yanî eğitim qijon ma ra, yanî eğitim giyim ma ra. Yanî ma inkey pê deceyî, şexsen pê decena. Weştan, ma zî dajinin. Yanî ma hem pê decên, hem zî ma pê ezab bên. Peki Ramazan bira, tiya duar tu to est ya? Duar est, hew zerre do ê, ço hebe est. Allah tu ri ver. Homa bereketîn ziyad kir. Allah tu ra razî, sağ olasın. Ti tiya toy romen yo ona? Ma niromet. Ene mesela ene rez dedexin, ona 3 metre, 2 metre nîyem arayî verdin yanî. Gerek hend six nîyeb. Pê çapa ma romen. Birayê xo ri vaj. Rez hema nerdîk herhalde. Nerdî tira vun hema newo. Ê, hema newo, hema ma nipişt, gerek ma biyar mînon bik, ma mîyonî zî nikoy. Gerek ona ma tel berz, pê tela ma girêd. Ma tira vun sarbena, ma sarbena dên. Şima sarbone don purê, şima vun wa engurî erd meyer. Ma erzên tel. Ke ma tel erzên ci. Ha, ma mesela tel inke yen tiya. Ke tel atira ma qazux kuyn, ona kuyn. Gerek ma cuwa ver bikuyerdinî. Ma inke ona kuyn. Ma anî gelî erzên tel. Ha, yo tel iz ona kin der. Serra şin. Serra şin, ê. Ma anî bağlamış tel kin, ma erzên tel. Maqsad engurî yew erd meyer. Ha, îlacî rahat bib. Hema newo herhalde, ino insan. Hema newo gerek ma da bes. Da hema newe pindaw. Înşallah engur gen. Ê, wellahî rizq Cenabî Allah dasa ma wî, nêdasa qe. Maşallah, maşallah, ardî hen rind heme kerîm pire. Hema ma yo des sers don pire. Ez mo tiyala, qaynûnê tira şîr ha. Tabî ti vercû nîyo yegon ra gêre, birayê xo ri vaj, tu zî ne erdî yo, tu zî ne herdî ya, ondan sonra nîyon ra gêre ti qayîlî. Ci meber, en bêtir mêtir ma maf ke, ma perşun ke. Ez Ardurek zaf omeya. Ez zaf omeya. Zaf ma ra dûr ya Turluk, Turluk tu vay nîya? Abi şima o kot diyar Turluk aysena. În ha? Şima genen î rompo, şima hema wer ser nişî. Şima genen rompo, şima ona dês çêp ser onîn doy ma ya. Peki doy şima nizdî sumna kom, doy ma nizdî Dirmicîya, Demîhedan Cîro, Barmon û Paxwa, yanî î dê çî Kamaşluya. Pişkûn nik u ver laya. Yîz nik u vera. Waxçon nik uca aysen. He. Tamam, eke mi fehm kerd. Vercî deşt, deşt a, yanî uca von deşt. Se ma do, se ez dod bî ma pîlon ma şîn karwon. Evet. Yanî karwon, Tirkî tira von ticaret. Karwon vatî, evet, karwon vatî. Heta bayk mi vatî, vatî ma şînê Sûrek ra ardî. Pê heyra vatî ma şînê Sûrek ra, qoyt, mesela her kes gorê qoyt heywan xwu sual ardîye, yanî xela ardîye, kom sere qetlix bînê şînê uca ra ardîye. Deştê toy çînê, demek varon çînê bî, çû sen nîzona. Eyna ra re îz nêvano, pîl ma şînê uca ra Sûrek ra. Evet. Yanî Sûrek Tirkî tira von Sîverek. Sîverek, evet. Yo qal hela bî honc mi va. Ama Tirkî von Sûverek, inke von, ma von Sûrek. Ma von Sûrek. Ha, Sûrek, evet, evet. Mi hela bîn va çiqas qare Tirkî bise, kod ma Zazon dest, ma yê zî kîn Zazakî. Ya Tirkî bise ma kîn Zazakî. Ma raşt vacî, wellahî, ya ma ana dil ma, inke ana dil ma rahat yen. Yanî gerçekten ma rahat yen. Inke zafî Tirkî zaf qalon ma nîzon, ma toyê ma zûr bik, ma zaf qalon Tirkî nîzon. Yanî ana dil ma daha rahat. Kaşka ene Zaza TV ma daha rind bînê. Mesela Kurmanc bi zaf ol. Mesela Zaza vica zaf ol. Herkes xo ana dil xo qal ken. Hur xo dil xo qal ken. Ke dil hayatında yo kısaltma nêben. Inke Avrupa'nın şin ça şu dil çe kısaltma biyo. Ana dil tu çi bise tu xo rê qal ken. Ama yo hesab ra nêbi, yo hesab ra nêbi. Allah çok şükür, inke bi dana hol. Kaşka sena ser ca ver. Bîne îmkanî çin. Zonî kî quwet don kî. Ya ne demek, ne demek, ne demek abi, quwet don kî, kî eşken qal bikir, kî xur serbest qal keno. Ondan sonra o çinê bise te ziyade nişkin qal bikirî. La nîyo. Ha. Meşterî bi yo çakola mi vîr. Evet. Ez hela qal ken pê in zon. Mêr ben sê estunê bon. Bon, evet. Tabii, direkt. Xeftîyen zimiston ya amnon. Evet. Niqefnîyen heta hlê şon. Evet, evet. Aynı onu, aynı onu, aynı onu. E darê tu bî wişk, e darê muna darê vumu, vumyera. Evet, vumyera ya veyşe, abo ena veyşe, ne çeper veyşa. Birayê xur vatîya herhalde cê cixara mixara erdîya sê rar ve. Çinê axir atîya kel guret, pêr veyşa. Wa xêr înşallah. Înşallah hêne newe ra tikin de. Înşallah, înşallah, înşallah ma honê bena rind, honê ti tîya ra vîyerên. Belkî engur vicena ma honê engur wîn. Înşallah. Înşallah. Hama zaf tîya ra înşin, hama nêrde. Gele temaşakerdo, etya ma va vumîye çî kot mi vîr. Mesela ma ra rê vun, zon ma heqîqeten zaf heraw, zaf zengîn tira vun, zaf weş yo zon. Tabî her kes ir zon yê yîr weş ama mi çimê Zazakî yona qeyde weş. Mesela ma Zazak mar weş, ne? Evet. Mesela zon ma Tirkî vun badem ağacı, Tirkî vun armut ağacı, elma ağacı, ceviz ağacı. Ma vun se, ma vun vumyer, piyer, guaziyer, sayer, tek kelma. Mesela yercî honc ma yo ca qal kerd, Tirkî vun yegen. Ek va yegen se, çinê yo, warzaw, birarzaw, warkeneya, birarkeneya. Bo, ti nîyo zon, mi ra hêne nome payt. Mesela vun, hoy, o Tirkî vun geliyor. Kim geliyor? Ma hela vun ha yena cinîya, ho yen cumyerd. Ve sey nî hema ma eşkin zaf kiri. Era zon ma zaf weş. Ramzun bira peki, sona Zazatîya est? Pîyer Zazay. Ona tîya ra tepiş, bo ona tîya ra tepiş, ona şu hemen hemen pîyer Zazay. Pîyer Zazay Bîngwelij. Sencaqic, Bîngwelij. Allah dey zaf. Ti şin ça Zazay est. Mehla bîn va, ti Xarpêt de kum kerra berz ki, yo Zaza o bind. Bo Mahmud abi. Ona şu pîyer Zazay, yalnız ene zerrê do, zerrê do merkez id, î weğij est, birayê xur vac. Ez zon. Hetana awk, hetana awk çuj pîyer Zazay, Qerşwerij, Qonconij, Paluyij. Peki ma ana bine hit Halîn Qela şere. Halîn Qela zaten, buyurun, buyurun. Yo çî ona, ona bine gewşe se, pîlo ma etiya. Halîn Qela. Halîn Qela, nê, nê, bon, çî, birayê xo ra kuylî, çî viraşte, bar hêr bar kirê. Ero vatê çû Halîn Qela vatê tu viraşt. Aynî ona, aynî ona bu. Ana vomyera. Ana vomyera. Ana vomyera. Bu hema ay parîn, hema ay par. Parîn, î parî, î parî binê veyşeyê. Hend xo der nikerd. He. Seyr da kurîye. Ma duwar eşin venê nîyo? Nê, duwar wela axur do enke duwar ha kote. Tamam. He. Tamam o zaman. Peki, peki Ramzan bira. Ma vun ma hin şerê hêdî ona vir ena takir. Kamera ena hata. Şey bîne mi şima vera nedenê maşîne yo fitar kerdîye. Şima buyurun vindin se honc fitarê şima çimon mi ser. Berxudar, Homa razî. Razî. Zazay misafirperwîr. Ti şû çam Zazay misafirperwîr. Şüphe çin yo. Ma ne zaf rê pê qal kîn. Evet. Ma zaf rê ma çiqas pê qal bikire hunc tunyo. Evet, aynı ona. Ena Zazê bin, Kurmunc bin. Evet, tabii, evet. Ferq niken, ferq niken. Dewun Tirkiye tede hit ma rê ser, hit batî ser. Yo genellik ma est. Ma nêzun. Tabii ki pîrkon ra, pîyon ra yo genellik ma est. Yani ona çim, mo ho ma diyo misafir ma. Yani misafir diyo. Ya mîyerik ez misafir nîdo, nîzo misafir çiyo. Evet. Ay. Etiya yo merdim tera va, va aşağı İstanbul. Va aşağı İstanbul. Birayê xo ri vaj, va aşağı va. Qat yo dîn hîrin va. Yo tazî bî. Va mi va şûr yo cuara yo Fatiha bonî. Inî cîron ma. Va aşağı, va mi ra Tirkî va, va, va ti çi gêrên? Va mi va la etiya yo Fatiha ez bon. Va, va ti şin yo nişe ez vendê polîson. Qey Allah. Va mi kê xo bar kerd, ore omeya. Va, adet ma ya rind est, ma Zazo bin, Kirdo bin. İslamiyet adetî yo. Evet. İslamiyet adetî yo. Mesela yo taziyek te meşhur se İslamiyet adetî çi? Evet. Henî yo. Evet. O adet ma hema ra zo dewam ken. Aynı ona, aynı ona, aynı ona. Mesela vercîyo ma hela bîn yo Xal Hecî honc qal kerd. Merdim ben însan do ra rê ona yewbîn ra yers bin. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yers ben ondan sonra ponc hay pîl honê on gure, yani yo genellik ma yo adet ma bi. Yo cenaza bumên se, yo cenaza bibîn se, o dewijî ki yo bîno qal nîkin, ewiz şîn heta lewî mezil, lewî mezil şînî, evet. Mezil kin diyen, wê xu nen xu erme, hûn xu şîn kê, yo fata zûnîye şîn kê. Evet, tabii. Genellik ma zaf ol, veyahut ponc heb merdiman vatê, lîya to ome sêr mezil, ondan sonra han ma şir taciz rueş. Tabii. Yani Allah ey vereno, Allah ey vereno ma ra razî. Yani çi muse, ma muse se ma ey vereno ra muse. Wela ma çik nîzon. Hadi holî, evet. Evet. Mesela, înson çiqas yo bîna yersbîyayî bîn, çiqas yo bîna decayî bîn se, hela raşon omên se. Ardê wurê. Ardê comî de ardê wurê. E, wellahî ardê wurê. Pîya ke, pîya ke ne hol. Ez xur şahad a, hema reşon nomo şon vatê filan kes, filan kes, vatê pîya qal niken, vatê nîyo ma enke bîya wurê, nîyon ser se ma comî de bîya wurê. Yani yo zaf hol yo îş ib. Çiqas rind weş ib dewê ma. Înson pîya omênê wurê, xur pîya niştê ro, xur pîya non werdî, ondan sonra reşonon her kes yo deqa, ondan sonra bêrê ma şinê wade, comî çî nîye, ma şinê wade, ma non bêrê wade, her kes yo yemek viraştî. Yo kom lol arde, kom ma vajê zerbet sîr, kom î arde. Yani her kes xo gore xo yo yemek arde. Ondan sonra millet werdî, hani tas xo gurî şinê kîye. En gure onanê zaf qîmetî ya pê, en gure oneno înson dahana zêd ra yo bîno hes ken, yo bîn ra hes ken, dahana yo bîno bisken, yo bîno. Mesela dewê ma diz. Mahmud abi, ez 13 serr o ez ometîya, ez kota ma von bin pax. Pax, bin pax, Qereyol. Înon bik ez kota bin pax, mi va heywaxê mi însanetê xo kerdbîn. Mi rê nome. Yani şar kuyon baş o. Yani şar kuyon o, şar etîyon, înon bik yo nîyo. Yani tu dî înke yo misafirê bî, yo çî bî, mêrik nişen erebay xo, birê xo va şin yo çey weno, nişen o erebay xo, ama dorma de en nîye bî yani. Mi rindî dewin xalo mi Şabon ray. Evet, Şabon. Pîrike ya deke boyk mi Şabon ra ma şîn ra rê. Şabon, Şabon nik haw bin don mîyonen do. Niye? Niye? Kurd o. Ki kuermo vîyerin Şabon. Hê dewê ma, hê dewê ma ra sek şin. Tamam, tamam, ez on, ez on, ez on. Çolîg ra bîr se, dewa peyena, kuermo ra nizdî yo. Cuar do dere ra şiya, o dere ra cuar şiya war. Şabon nik o dere do. Înû biko, yo dere do. Hanik o dere do. Evet. Wina ma zaf bî misafir, zaf iz bî misafir ma. Evet. Ya hin nivacîna zaf rind yo çî bi, yo adet ib. Tabii ki. Zaf wina sifreyê yin, bir yin pîya nakerda. Evet. Peki bira, evet, ma vun ma hin hêdî şerim, ma zaf ti niqefelni. Allah şima ra razî, şima omey. Ti çiyo sunum kin bo kamera. Aleyküm esselam. Ti çiyo sunum kin se kamera. Ez Tulux, Dirmicî, î don pîyerin selam kena. Pîlon lon na qija, qijon lon na çima, pîlon lon na destir. Tek pêrin selam kena, Awrupa og mi sinasna ez tek pêrin selam kena. Allah tu ra razî. Allah tu ra razî, sağ ol. Ti zaf zaf berxudar ib. Allah razî. Homa, sağ ol, çimon ser omey. Homa duar tu, baxşê tu, yegê tu, bereketî ziyad kir. Ti ton bixeftî, ziyad buyur. Allah ra şima açıq kir. Allah ra şima açıq kir. Allah gurê şima raşt biyar. Ha xatirê tu. Çimon ser, sağ ol. Ha, çimon ser. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam, Mehmud abi. Ha, ti Zazê? E, Zaza. Xeyr omey. Xeyr mîyon de. Mehela bînî va, koncê Xarpît, ti kerra berz ke Zaza û bindo. Zazê her ca de. Ma. Bira, teşkî xu bid ma sinasnayîş, nomê tu? Nomê mi Zekî yo. Ma Palu ra amey, 35 serr cuwa ver ma amey tîya. Maşallah. Ma işte hayvancılığa uğraşmış bîm. Duar pê, in duar pê? Duar min ê, in tîna nî est, çî de est. Ti Palu kum dor ay? Ez Qerşex ra ya. Qerşex. Ti va çend serrî ma amê? 35, nizdê 40 serr o. Maşallah. Peki sir tu çend ê? Sir mi 50 a. Maşallah. Allah xeyrlî emir bid. Peki îtya îdarê şima pê çinê yo, ben şima çi gure kin îtya? Pê hayvancılık ya. Hayvancılık ya ma kin, besici. Duar wirdun, nîyo duar pîl, duar gird? Duar gird. Ha. Duar pîl. İnşallah şima cê çi qezenc kin, çi vey ama. Ya vallahi qezenc kerde ma hen çi nîyo yani. Ma vernîyê xo nivênîn. Seven. Yemiz vay. Yemiz vay. Zehmetî est. Ma, çünkü ona mera çîna ki ma duar vara teber, bîyer zere, sürekli haw zere de. Zere kin wîye. Zere ma kin wîye, yê malîtî benzît. Başka yo çî ma zazon xo ra çînib. Îş ma hayvancılık ya işte. Eno. Allahu Teala gurê şima reşt ber, bereket dua şima ziyad kir. Yani da za onîyen, ez vercî ome bîyo tira şîyo, yo okatyan weta, von şîfaya. Şîfalî. Ona, ez ona tira nonî, ona tiya zaf rind, ona zaf caw biz, her reyiz, ti qayîl kena bunî tira heme ke rîn pure. Peki, yege to eşt, ez şima birom? Eşt, eşt, ce rometiz, ama çiya awk çin a. Ha, bijî. Ya, bijî, sıkıntı ya. Ha, ez tiya mesela 30-40 dönüm ez ma tiya pîyer xo ra Qerşeğij, vana yo care, Qerşeğa, Tulixa. Pîyer merdim yo bînonê ma. În he? Ê. Ama ekin de çin yanî. Ma ramên varan vara qirban alay bîyen. Na mez xo ra. Gele temaşa kerdo, ma va yegaw bij, ma yegaw ok ser nişina, o nidîyen ma ey ra vun bij. Doğru yo. Yegaw ok şina ser pê oka o zîraat o din, ey ra vun awî. Awî. Bij. Vam, Qarşeğ şima çi kîye kerd? Qij bîya. Qij bî. Mi pîrîk mi pîr baba ma uca kîye kerd. Peki, bayko weş? Bayk weş. Çend serr o acaba? 70. 70 serr o. Demek wî zona hema zaf genc yo zewcî yo, ba wî 70, 20 serr, 20 serr tira pîn. Peki ti kê çera în ma dî tê, tira yî? Tiya çi ra yena? Çarşu ra yena. Me tiya onu cuardan, aşağı kê çi ben heywana. Ti vaz binê bunîn heywana hema şîr. Peki ço vatê tu est? Allah şima ra razî. Kamera en perda, tebera akraba esta se, ti çuyir toyê vun se, sinomu kîn se, va. Almanya'da est, Hollanda'da est. Ondan sonra Sinomu cir kîn? Cir silam ma kîn, o işte, ma vênên. Gerçi ke görüntülü telefon est, ma sürekli görüşmüş bin. Eyvah, honc, honc qurbetiya tabi ma zî uca mên, zamanda ma zî uca mên. Ti heqlî, çiqas ra telefon vijê ona ma yewna hê vênên, înternet esta, ma gonî gonî yewbîn ra qal kîn, wazan merdim wa Almanya de, Amerîka de, konca ben se, yewbîn ra ma vênê. Feqet ona televîzyona kî xwu vênê se, kî televîzyon ra zonê xwu goşdarî bikirê, duarê xwu vênê se, dahana keyf kîyen. Mi rê otir yen. Otir o, Mehmud abi, eynî otir o. Zaten telefon, înî çî vîcê xwu ra ma însanetê yewbînan, ma daha kot dûr yewbînan ra. Ti rêşta ez kumî qal ken, ana mesela vun. Mesela cuwa ver pîyo ma, pîrka ma, yanî değişik yo çîn bi, kulturîn bi. Enke tabi zamanla vera genç ma wazên eynî pîyo ma, pîrka ma senî dewam kerd, ma zî otir dewam bikin, ama îgay ma ya peyîn yo türlü çî nike. Ti rêşta edi ma zaf hê bin vîn. Bin vîn. Her kes inkê ti vaj embaz. Ma mesela çî ma bî, yanî mesela ma pîyer eynî yo dora hay tîya de ma vênên. Yanî Allah çok şükür, honc ma sey cuwa ver, yanî honc ma çî est, ama per bînan Allah ci rê yardım. Tikên, tikên ma ra hay sen, tikên honc tunî bi se, tikê adet hê dewam kir. Mesela, ha kot mi vî ez par roşon ez Ağrı bîyo. Yo kenê ma uca zewecnayê. Uca ma şî yo do, vatî her roşon vecî, wext baykîn ra yo adet mendo. Ê dewij pîyer şinî uca tira vun yo germ dê ma, inkê nomeyê mi vîr nîyo, zaf meşhur a, ona yo germ pot, ma werd pîyerê dewicû yin uca germûn zaf yîz bacar ra şin. Şinî uca pîyer pîyer nişin ri, pîya sir sibê o roşun sir sibê uca germê xwu wên, non xwu wên. O pîyer mi çimo ra di îz şu bîyo torîn. Mi xalê tu birnê ma zî otir hama. O gelenek ma zî. E ho. Reşan belken mesela pîl kom se, işte ma pîya şin uca yin pîyeser, reşan xwu uca kên yo 2 saet nişên ama her kes şin çi xwu. Yanî yen misafir karşılamış kerd. Eno gelenek ma ama est. Yanî Allah çok şükür est. Di ma ya pês Allah bizon dire. Dewam ben, ben. Daha iyi zon. Min va yê dewicû na tak tak şî vir, bir pîyerin gêrê, şekir û girot o bî vile. Yanî otir o. Yanî o çi otir o, usul otir o, heq pêsa, Mahmud abi. Çiqas ma ne ona zaf rê vun, çiqas însan şêr yo bînon bîyer, yo bînon qal bikir, yo bînon dahwet bikir, yo bînon hediye bici, pîya bigirse, ehend yo bînon ra hes kîn, ehend iz bisin yo bînon ra. Peki, peki bira ma, ma hen şin, ti zaf berxudar, Homa razî. Bindirî bol reco, ma tîya fitar bikir, misafir mi bî. Allah razî, berxudar ma gere şêr. Ha, ha xatirê tu. Gele temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Xarpît, Yurtbaşî ho dewam ken. Yurtbaşî, tira vun mehle Qerşêrxon. Ma zerrê do di nî, ma ona omê tebir do. Îtya Zazê zaf, ma yin di qal kên. O, mi niva, yurtbaşî, yona nume yê zî tira vun hux, o, Zazakî tira vun wex. Wa çim şima ma di, program dewê ma ho dewam ken. Selamu aleykum. Gele ma di şima ra ço Zaza est? Aha. Ha. Yine xalis malis Zaza. Xêr ûmê. Xêr mîn. Durum sinî? Berxudar, Homa razî. Ona bîn ca hera uca. Uca araba bar wa qenî. Aha. La, ekwe moro. Ti Zaza kray? Lolyo, Wa tu min nisnasî. Wela tu nisnasî, aza enkê xeftîn tu bisnas. Ti vaz Kuermura, nome? Kuermura. Nome mi Riza o. Şima ra vun kê kum? Ma vun kê Hîmo. Kê Hîmo, Riza? Kê Elî Hîmo. Ha, okey, bi. Ha. Kuermum tu va, Kuermum zaf ma nun okey werda. Tabii. Şabonî? Şabon, dua cêrîn, dua monîn. Şabonî xalun ma yê. Xalun şima yê. Çimon ser. Xêr ûmê. Çim wişî xêr mîn di. Kanal şima xeyrli uğurlu. Berxudar ib. Her çi xêr. Şima sêr kîn? Dewamî sêr kîn. Bî çi sêr nîkenîn. Ha? La, ama şa kot erê. Yo xalê ma Zaza, ama şa sêr sima ney ça? Çi, yo dewij ma zî vatê yers teris pêra yeno. Doğru ya, ya doğru ya, ama kot erê bile tane ben imkun deken qidib. Do dime oto îcab ke. Oto îcab ke. Ço önder çinib. Ti reşto ne? He. Şima çend serrî omê tîya? Ma sene 99 ra omê tîya. Serre 93 de Kuermura vijyo, Bingöl ra, şin yurt dışı, omê tîya, ma omê tîya bun reş. Ma omê tîya cê ma. Ma bejê tîya. Zaf rind yo caw. La haberê biz zumê xeyrin zunê. Çimon ser. Zumê şima hes. Yine zumê ma. Ma zumon ra hes kîn. La wala, la zumê şima hol, şima ra hes kîn. Wala ma zumon ra hes kîn. Yaz xeyrin boşa çira hes kîn parmış. Baş. Şima tîya hê duar kîn wîye? Ma duar kîn, ma yan xo romên işte. Şî xabi mesa işte. Yurt dışı birê uca. Zaf rind. Zaten yurt dışı nîvsen ma nêşkî xarkete ca bigîr. Şima serre 1999 omê se demek 23 serrî yo. 23 serrî. Maşallah. 93 do ev jî dora, şun tiber, tiber ma omê tîya înca da xo. Ma tîya ma, bak ma dol hon şun uca, bak mi yurt dışı, yani şun. İşte. O birêz uca, apê uca, ma şin do yena ma. Nişkî kuma nêvirne ya. Peki Yo istek mi şima est, vakit ma çin gure mi est. Şima binê kesa robun bin. Yo çi ma Zazon esas niken abi. Vaş. Şima Zazê, ma Zazê, ma Kurd, Kurd birê, Türk pîya birê cî. O diyecek mi çin, ma pîya ma bacî. Yalnız omê etya Xarpiyet ben, doyî ma Bingöl bên, Palu bên, vêv bên, cinî kêne vun, qejon xo Zaza qal kîn. Vun Zaza nimisnên, Türkçe tê qal kîn. Mesela ke qij mi nizon Zaza qal bik. Tîno kên? Nuqsanê ma esta. Ez Zaza qal ken zona vun se, yalnız nêşkîn qal bikir. Ez nuqsanê ma pîlon a. Nomê pise ma aw avun cahilê ma ra yena meydon o. Mi no, nuqsanê ma, nuqsanê zaten. Ton vêv omê newre, ma qijin xo Türkçe qal kîn. Ya zaten televîzyon esta, telefon est. Înke qij mi 4 serr o, mi ra o telefon çi ozon. Ana dil xo bimisnîn, wa qal bikir, Türkçe zaten misîn. Reşton. Ma şîn esker, ma Türkçe nizonîn. Aynen otur be. Ya, öyle değil mi? Evet. Ha, o kadar ne? Aynen. Ha, çok istek pesa var sorun. Tevin gure mez, era ma zaf da abara nikire. Şu var, az yani, az qal kes, az. Ya şin çaş o. Böyle şuna kırmızı ma koydu zaten sen. Cîrûn te ye? On bazı millet sıfır yarî ken abi. Zona, yarî tu belli zaten. La, duar, lewê yin yo piyal on çi zere arabat, o ticab ken. Ya, munga me de yo, on bazı ben Tunceli, Tunceli Zazê ma yê. Ha. Da derin weş, jî da weş musê ma. Weş, ez tim gösterî ken. Sazîn zon sê ma. O da heq ra yin, ona. Ya bak, ma hê yen ya. İnşallah ma zî yen, inşallah hayırlı uğurlu, Allah qeza bela nid. Ama yo gayret. Merim esto, es, ano, şima kamera dar, xo nimnên. Wa xo menî, wa qal bikir. Serbest wa qal bikir. Wa qijin xo bimî Zaza, wa qijin serbest qal bikir. O da hala bir nomê xo va mi xo vîra kerda. Riza. Riza, warza ti yeqîn bikir. Yo, merim ez xo inkar ken. Zaza nîyo, ez Kurd nîyo. Ya oğlum, ti çara day bak bi bele, ti çara ti kom program. Ew hizune yo. Bo, ti yeqîn bikir, program mid, ez kom mi vêne, bo mesela hala mi tu ma dî, tu va gurê miz ez, hon mi va ma binê qal kîn. Ma şa kên misafir, ez misafir miz bîn. Berxudar û Homa razî. Yunî program mid, çê ço kamera, mîkrofon niramen, pîyer qayîl qal bikir. Ma pîyer hê qal kîn mi ra. İnşallah. İnşallah. Peki, çok vatê te. Teşekkür ken. Allah rahat şima açık ik. Allah qeza bela nid. Wa her kes kum çi dest ra me wa mücadele xo bikir. Hê xeftîn, hê xebat kîn. İşte, wa qirun ma hîn vîyert, ma kot 56, ma hîn vîyert, wa qirun yetişmiş ki. Peki, çir sulum kîn, tebera însan ma est, İstanbul est, Zaf tebera est, birê mi Almanya do, Bingöl da, da ke mo bak mi uca, ap mi uca. On bazı pîyeron zaza sınır ken, rahat şima açık. Ti zaf berxudar o, Homa razî, Allah qezinc şima bereketî zîyad kir. Homa Teala bereket kê şima, gurê şima, huzur kê şima zîyad kir. Şima tun bixeftî, zaf buyur. Yo, baz mi ho Ankara do, nomeyê İbrahim Korkut Atay, Çonij, Bingöl ra, ey zaza sınır keno. Zaf berxudar o. A xatir şima. Gelê wayino biraro, gelê temaşakerdo. Ma îr dewê Xarpît ib, dewê Xarpît, yurtbaşı tira vûn, Yunan nomeyê est, tira vûn Hu, Zazakî tira vûn Wex. Xarpîyet ra zaf nizdî ya. Gorebê 10 kîlometre tira nizdî ya. Ma ameyê tîya, Zazeyê tîya bî, ma tede qal key, ma xeylek terraqna, ma qalê vir kerd. O program ma etîya hin qedîya, wext ma hin bide, ma şima ra hin xatir wazin. Xatirê şima, şima pîyera munit Allay. Şu dewon Zazî ra gêron, çiqas weş ib awkê deron. Zer weş bikir binê xeberon. Onîyo pey bonono vir beron. Mi dî xwu rî yo wistê dêron. Ez ha welat Zazû ra gêren, embazûn başûn xwu rî vênen. Nonê xwu sêr adirîyo pirênen, zerrê diyezad nihon girênen. Nişen riwen pê kueçika darîyen. Wexta yen dewon ez wîyen, kueyûn a vênen peso gayen. Rencbir çinin vaşo gewen, dun misafir xwu rona egmîyen. Wesar înşallah ez hênê yen. Rind bunyen xwu embazîyen, birarîyen. Allay ra şimar holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen. Silomon xwu germino şawen.